Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. BicolNet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. sa dilim ng kahapon. Usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa BicolNet TV. BicolNet TV. Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey, Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda,
Doon ka ito hanggang unya nagtatabang Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Hoy, tamang oras sa Bilog na Pilipinas, 26 minutos. Makanihis po ang alas 10 ng pagkamalay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Tony Kiliste sa On the Spot sa Bicol Net TV.
Gistoni Kiliste, ang lalaking mahilig sa cake. Nun. Alright, George Marhaina from Tumanan, Bicolania. Good morning, Pilipinas. Oy, good morning, Bicol region. Good morning, probinsya, Kanalbay. Oy, alam po kita ngayon ng Monday. Merong aldaw po sa bulan na Hulyo, July 1, 2024. Kumusta po ang inot na aldaw? Kumusta po ang primerong aldaw po kang bulan na Hulyo sa indo po tabing mga buhay-buhay. Lugod, yaon po kita sa marhay na kamurugtakan. Dahil po ning pinagmamating ano pa man. Pero pag daing, galing na raw itong pagmati. Ano daing na ngayon namamati. Galing yung pag daing na namamati. Galing yung paduma na. Ay, July 1, 2024. Ay, magsinabay-sabay manggirari po kita dito sa tuyang programa. Hindi man po girari yung programang On The Spot, mga tugang. Nahilingin daw sa paagi po kan Bicol Net TV. Ay, siyempre sa pangyayari po yan, kasamuyang station manager, Maestro SM na nagtuon din po sa main studio. At siyempre mga tugang, sa pangalan po, tabi kan sa tuyang manggirari yung mga katuwang, digi po sa loob kan sa tuyang programa. Ay, maraming thank you sa Padagos po nagmagantabay. Padagos po na pagsuporta, digi po sa samuyang istasyon, digi po sa Bicol Net TV. Siyempre mga tugang, sa pangalan po tabi ninyo Gabos na Padagos man po na nagantabay. Padagos po mga tugang na nagpapaabot ng pagtitiwala, pagsuporta. Maraming thank you po. Tabi, isa sa Indog Gabos, mga kasyarog. Siyempre mga tugang, ako man po tabi, gitaray, ang sa Indog po tabing nakakasabay. Ang lalaki po tabi na habang tumatagal, anong sumasarap? Nailing mo na ngayaan. Sino nagsabi sa imo to niyo? Sabi kang kaiba ko kasubangge. Pakuro konsuelo lamang kita mga tugang. Sa primerong aldaw po mga tugang kan Hulyo. Very so June mga tugang hindi gaanong apod kani. Bako masyadong magayon. Pero ang importante mga tugang, dakol kitang naokdan mga tugang. Sa nakalihis po tabi. Kang nakalihis po tabi na bulan. Bueno mga tugang, first, second, and third district of Albay. Good morning po tabi sa Sendo Gabos. Kumusta po tabi? Ang Sendo po tabi na pagkamani. Hoy, siyempre mga tugang, bago kita magpasiling po sa sabi mga pag-restore, yung ngunyan po tabi na pagkamorning. Hoy, bati yung tamo na po, Gabos, na nagsisilibrar po, kansintang mga kampiyan, yung ngunyan na pagkalaw. Hoy, happy birthday po sa may mga birthday today. So all the birthday boys and birthday girls, happy birthday po tabi isa sa Indog Gabos. Speaking kang birthday birthday pa lang kang mahigos, matinabang na ama po kan barangay. Padang Legazpi City. Okay, Kap Harold Benvenuto. Happy birthday tabi Kap. Mabuhay ka tabi Kap. Mapasay mo tabi Kap ang gabos-gabos na. Ngunyan po tabi na pagkamorning. May mga aktibidad pa lang dyan, sikap mo niyang kuta na, kundi dahil manalawos. At yan, pag-irestoryahan ta mga tugang ta, ikaw kitang naisihan mga tugang na may naka-schedule kuta ng na medical mission dyan mga tugang, medical caravan. Kuday-day po natuloy, for some reason. At yan ta, pag-irestoryahan ta yan, happy birthday once again sa Mahigos, matinabang mapagriparong kapitan. Kan Barangay Padang Legazpi City kay Kap Harold Benvenuto. Mabuhay ka tabi, sir.
Siyempre mga tugang, sa may mga kapiyastahan man ngayon na pagkaldaw, happy piyesta na lang po tabi isa sa Indo Gabaos. Kung igwa man sana, imbita rin na ninyo ako. Urawang libre ako. Urawang bako ako masyado busy, so may mga kapiyastahan po. Imbata rin na po tabi ninyo ako. Tama pa siring ako dyan sa Indo. Yaw, di ako pag-imbita na ano, pagkatapos na, ano na yung segunda diya na, okay na kumadya. Ay, happy anniversary po sa mga aniversaryo na pagkaldaw. And siring man mga tugang, sa gabos po ng mga igwa tabi ng mga selebrasyon ngayon na pagkaldaw. Ano man po tabi ng mga selebrasyon? Ano man po tabi ang pinagkakasilibutan ngayon na pagkaldaw? Lugod po tabi, maging mataray yun po. Sa induman po tabi ng mga selebrasyon ngayon po tabi na pagkamaling. And also mga tugang naman po sa tuyo mga kababayan na yung sa baliging kamatayan, magparahay po tabi, magparahay, bangon. Sabi ito na nga ni mga tugang, ano man po nakadiripisila, ano man po mga tugang na mga negatibong nangyayari po digis sa tuyang palibot, ang gabos nangyayari ko po tabi ng katapusan. Iko po tabi ng hangganan. Okay, at misa na po kita, fight sana. Okay, siyempre sa may mga gadan, condolence man po tabi din, ang programang ini. And ang BicolNet TV, padagos po na nagpapagod man kasamuyang pagkikidumamay, pagkikisumano po dami sa itong mga kamunduan. Ay, siyempre mga tugang, sa mga gusto po magsabay, gusto po magpartisipar, ligi po sa loob sa ating programa, 0963-711-4989. Again, it's 0963-711-4989. Para po sa itong mga pagbati, susyon, nagrangay, komentaryo. Kasi iba pa, 0963-711-49. And syempre mga tugon sa mga nakantabay na gusto po sa satuyang live broadcast na pagkaaga. O dyan sa comment box, comment section, tabi man. Mag-comment. Ipadata po sa mga question, comment ko. Reklamo as iniba pa. Ako naman po bahala kayan, magkamaga. Didi po sa loob ng satuyang programa ngayon na pagkamanay. Well, and also, pakishare man po tabi. Pakilike and pakishare po sa satuyang programa ngayon po na pagkamanay. Tangali kami po kita happy. And syempre, ang programang ini mga tugang na iling man po nindo sa bahagi po ka na BicolNet TV Bakakay page. So, good morning, sa mga nakantabay dyan po sa BicolNet TV Bakakay page, sa On The Spot News TV page, and sa Samuya po tabing YouTube channel. Mag-subscribe po, sa Samuya po tabing YouTube channel. Tangani po na mahiling po nindo kami. Mas kisend po kamo makatutok. Ngunyan po tabi na pagkamanay. 10:35 in the morning. Uy, makaskaso ng oras. Makaskaso mga tugang ang oras. Makaskaso ngayon, talit ka. Pasensya na kamo, medyo late talaga kita ngayon na pagkamuning mga tugang. Dahilan po kan may pigasikaso kita. Uy, arog pa lang kanya, nagpa-enroll kaya kita mga tugang. Naglakaw kita kang mga risikitos mga tugang. Dakulo ng mga kinakaipuhan mga tugang. Para po sa apod kini. Paabuton po tabi na karalasihan. Yung mga pinag-asikaso kita mga tugang dyan. Good morning sa liwat po sa satuyang mga panantabay. Una mga tugang, hindi na po kita sa satuyang pag-istorya. Sinsyaw na po kita sa bulan na Hulyo mga tugang. Sigun po mga tugang sa apod kini sa pag-asa. Nagpatanin po mga tugang ang pag-asa. Nagpatanin mga tugang ang State Weather Bureau sa posibilidad po mga tugang magdangog na paglaog po ng mga bagyo digdi po sa satuyang nasyon matapos nga di po mga tugang ining El Nino as in nagpupuo na po ang La Nina. Ganyan po tabi. Right after mga tugang kan El Nino, so labi-labi po mga tugang na pagmara, sabi po mga tugang kan State Weather Bureau, ngunyan po na bulan kang Hulyo mga tugang, tulo o tulo mga tugang ang posibleng maglaog po na bagyo, digdi po sa satuyang nasyon. Sigon po mga tugang sa weather specialist, na si June Pantino, nasa 2 hanggang 3 mga bagyo ang posibleng mabilog sa nasyon kada bulan. Puon ngunyan po mga tugang na Hunyo, sundo po mga tugang sa pagtatapos kan taon. Ang iba kay ni mga tugang, posible po na maglaog
Maglawag sa sa Philippine Area of Responsibility as hindi man maglandfall sa kalupaan. Alagad mga tugang, magdadaraman ginari ini mga tugang ng pag-uuran, makusog na paros. Kung kaya mga tugang, sigon sa eksperto, sa publiko, paghandaan po ay ni po tabi ng mga bagyo. Kay puhan po na papakarayo na po tabi ang mga raot na partikan sa itong mga harong. Tangani po na maiwasan po ang dakulang pinsala pag-abot po kang bagyo. As in, payuman mga tugang sa mga paraoma, naataban na po ang pagtatanom, ngani po na mas ataban po na makapag-ani bago pa man po mga tugang ang paglaog po kay ning dakulang bagyo. Ayan sa weather update po kita. Posible duwa sundo tulo po mga tugang na bagyo ang makalaog po digdi sa tuya po tabing nasyon. Puon po ngunit na bulan sundo po tabi na matapos ang taon 2024. Pero let's hope and pray mga tugang. Nalugod po dahil man lugod dahil man lugod po tabi malawos. Dahil man po lugod tabi mga tugang na apod gani. Dahil po tabi mga tugang malawos ini po tabi nakatibaadan. Hindi po sa tuya po tabing nasyon. Kaya sige. Sa iba pang mga istorya mga tugang. Good morning Diyan sa Banwaan po tabi kan Santo Domingo Albay. Halos magkakasusunod mga tugang ang aksidente diyan sa Tinampo. So pinaka-primero mga tugang. So kang nakaagi po tabi na Hunyo 27. Yaon diyan baga mga tugang so aksidente sa Tinampo mga tugang na apod kini anak kaya makaka-copyright na naman kita sa ini. Madali lang ha. Aksidente po mga tugang sa Tinampo kung saan mga tugang so rider, so driver mga tugang nagulungan po mga tugang kan truck, mix of truck diyan po sa barangay Lidong, boundary kan Lidong and Padang. Ngunyan, ang sabi mga tugang, ano ba ang magayon na gibuhon po kay ni kam probinsya, kam TGA o kam mga nanunundan po mga tugang. Siguro sabi to na nga po mga tugang, kan inot kan naobserbahan ta po mga tugang ang mga siling po kining aksidente. Saro po mga tugang sa pinaghihiling na anggulo. Ito po mga tugang na dahil po sa mga nakawagas po na mga aggregates, mga basod, graba po sa Tinampo. Saro po yan mga tugang sa nagiging rason po mga tugang ang aksidente po dyan sa area. Apisar mga tugang kan mga 4 lanes, mga makaskas po mga tugang ang mga bihikulo talaga dyan. Saro mga tugang sa ngunyan, hiling po na anggulo sa mga posibleng kausa po ng aksidente. Ini po tabi ng mga aggregates na nagwaragasan po dyan sa Tinampo. Ngunyan, ang daw ang bagay na gibuhon po kay ni mga tugang ka mga nanunundan. Paginin ta po mga tugang digdi, saro po ko ta digdi sa magayon na gibuhon. Magpasar po mga tugang ning resolusyon. O magpasar mga tugang ning na ini po mga tugang na mga apod kini mga quarry operator, mga kumpanya mga tugang. Daw napakihurunan mga tugang na magtalagar mga tugang o maglag mo mga tugang magbugtak ng mga parasigid po tabi diyan sa Tinampo. Kumbaga sukalat mo, linig mo. Paminsan mga tugang ang nangyayari bahala na po tabi sa mga motorista. Bahala na sa mga magkakaderiskwido. Kaya dapat kani higpitan since kumikita po mga tugang ini po tabi ng mga quarry operators. In return mga tugang, magbugtak sindaling paralinigan sa inda po tabi ng mga ati po dyan sa Tinampo. Ipasumpit sa inda. Tapos hindi na po mga tugang duman, nagluluwas sa investigasyon na kaya po mga tugang ito kaya mga tugang nag-slide sa motorista. Dahilan kaya suminimplang mga tugang dahilan po mga tugang sa mga baybay as in graba po na nakawagas po tabi sa Tinampo. Kaya saro po sa pinaghihiling na posibilidad. Ngayon yan, anong pininggibuhon po kayo ni mga tugang?
Kaya ni po tabi na mga nanundan, mga nakaturukaw po mga tugang, obligaron. Yo, obligaron po mga tugang, nakamaray kayo, obligaron na lang po mga tugang sa mga operators, sa mga kumpanya mga tugang, na magpugtak po ng panalinig po tabi. O, since kasindaman po ang nagkakaw sa pagkawagas dyan, sinda po mga tugang ang dahilan, sinda naman po mga tugang ang bahala po na magpalinig po kaya. As easy as that mga tugang. Sinda na po, obligaron sinda, it's about na obligaron po sinda, nalinigan po ng mga tugang ining nagwaragas din sa tinampo, tangali po na maibitaran ko ta ining mga arog kaning aksidente. Natotoo man po mga tugang, na dahilan po kaning mga nagbabirahing truck dyan, nagwawaraltak po tabi ang sindang mga pangarga, na nagkakausap po ng aksidente sa tinampo. Kaya rakman po baga ang mga motorista. Kaya rakman po ang mga nabibiktima. Na pwede ko ta mga tugang maibitaran, kung ini po tabi may magpakilabot na tangani po na linigon po yun ang mga kalat po tabi sa tinampo. Yeah? Sana naman may makaisip lamang po tabi na saro sa mga ilihidong opisyales. May magmakulog po tabi, may makasiri po tabi kang bagay na iya. Maski di pagkadilinsyahan, subuhay na sana po tabi ka mga butante. Ang isipon po tabi nila. I'm sure sa mga ilihidong opisyalis nag-aaragi man diyan oral down. Nahiling man din ang sitwasyon diyan. So mga nag-opisina mga tugang sa provincial government of Albay, so mga nag-aaragi po diyan ng mga politiko. Nahiling man din ang sitwasyon mga tugang. Baka naman ngunit na ma-eleksyon sa yan sa maisipan po tabi nila. Nalugod man maglaog sa indang mga isipan na maski po pa galing nga tama man niya sa pagpupugawak ngayon nito niya palinigan tangian tinampo dahil man kaya baga ang logic baga kaya dahil man ko tayo dyan magwaragas kung bako po dahil sa inda digdi po sa mga truck na nag-araging iya meaning to say sindang kausa sinda po ang malinig kaya siring man sa nakayan mga tugang adi kung isipon baga mga tugang siring man sa nakaan pwede siya nagibuhon po tabi dyan. Sa Banwaan po tabi ng Santo Domingo and the rest of the naigwa po tabi ni siring po kay ni po mga tugang na sitwasyon. But yan Santo Domingo ngunyan po mga tugang ay rin narumduman ta sa Santo Domingo adi nagpaano daw tabi ni Mayor ang Banwaan po tabi nindo Banwaan nindo natagasan ka ngayon niyo. Pag ka na ngayon taga Santo Domingo minsan taga Daraga, minsan taga Legazpi, minsan taga Bakakay. Pero nag-aagpangay ngunyan po mga tugang ang mga residentes po tabi ni Junior. Wala yun, tatangani masabi bako na mangyayari lang ito pagtabuga nito niyo. Ini bako lang po sa paniratak. Gusto sana na po na i-call po ang atensyon ni Mayor Jun Aguas. Nailing ko Mayor John, saludo ako sa imo ta. Sumaitar pa rin ka pa rin sa kamalig. Ako na gano'n din sumay. Sa tarpaulin ni sa tarpaulin. Sa tent ni may patent si pag ganyan. Igwaning pa canopy si canopy ba yan pag kaya? Ini bagang tent. Diyan sa may kamalig. Napaali ko sa may kamalig. Nailing ko ng ganso Mayor Jun Aguas. Ako ito talaga ni Mayor na nakaabot na ligi sa kamalig. Pero man si Mayor nakaabot sa kamalig sa tent. Matindi man. Mayor Jun, ang problema tabi dyan Mayor Jun, kan sa imo po tabi ng mga namamanwaan o kan mga taga Santo Domingo tabi Mayor Jun, sa tubig. Mayor Jun, pati si Mayor Jun, fight kayo ni suppose kayo ni mga tugang duman sa action agad, nakaaging mga bulan po mga tugang. Nayaon po mga tugang sa indang paglapigot nga, po ngayong mapatubigan, masimbagan ang problema. Fight sa panganap ninda mga tugang ki mga source of water. Tangali na i-distribute mga tugang sa mga Domingueños. Pero natainip sila ang sa ibong kayo ng mga magagayon sa mga posting ni Mayor sa iyang page. Takulon manggiraray mga tugang. Ang namang problema po tabi, dahil po tabi yor, nintubig,
igwa ngayang gripo dahil tubig. Ay, pangyari yun sa... Yan, paki ano daw tabi ni Yorta. Medyo dahil na dapat kulang na dahil isinda sa tunog ka abang kang supply kang tubig. Pero ngayon si Mayor, sabi nga dakulo ng karagdagan na source of water. Tangan ini sa pag-iyo man giraray niya. Sabi ko, apo tanda ka si Mayor. O kami, hindi man kita. Bigay kita konsunada ni Mayor. Dahil sa ito nagpapa-interview. Pero, mangyari kita po mga tugang. Makisuyo po kita, sa alkalde po kan Banwaan kan Santo Domingo. Na baka po tabi pwede na makiriparo po tabi aling makiasikaso po tabi kang problema kan tubig o sa tubig po tabi kan sa Sentong Banwaan. Although bako man po o halos gabos po mga tugang problema po ang tubig since daraga inuman pero may mga alternatibong paagi sindang pinagigibong. I don't know ang Santo Domingo kung igwaman sinda po mga tugang na arog kaning mga kaisipan. Pero sabi kang iba, nakaulay ito dyan sa Santo Domingo, malingay, may na nagtaga-urana. Paano kung dahil nag-uran, hindi kaming pang basa-basa. Isis problema na ini. Iyan ang pagkakatakutan ng mga tuga kapag uminabot kita sa puntong arog kayo ni. Mayor John, tabi, aram ko, naghahanap ka, padagos ang sayo ang paghanap ng source of water. Pero baka pwede tabi na padagos. Galing nga kulang pa ngaya. Nakukulangan ka pa ngaya doon yung kubag. Yes, mga tugang kasi, ang mga naikuwata na nasibin natin mga reklamo, it's all about tubig. Siguro, sabi nga nito ng iba, sa posting ngaya, halos ngaya, pag una mo ngaya, gabos na ngaya mapapabulusan. Kaya difficile pa lang talaga magparapost sa Facebook o sa ano pa man mga tugang kapag arog ka ini. Kapag arog ka ini, napapasautan lugod sa post. Pero aram ta ang LGU Santo Domingo. Padagos po mga tugang na magibon ng paagi po. Para po mataparan po ining problema sa tubig. Ayaw masano yan. Mayroon dyan tabi. Paki-actionan agad. Sabi ni Mayor, action agad siya. Ipaabot sa action agad team na ang pag-abot po ng mga tugang sa problema sa tubig. Diyan po tabi, sa Banwaan po tabi kan Santo Domingo Albay. Ay, sa mga nagsususirit dyan, dahil na po masupog. Gagos na po mag-comment na po. Binayaan lugod kita. Dida Love you kita mga tugang sa Banwaan po kan baka kay Albay. Good news talaga ini po mga tugang. Dahilan po mga tugang sa pinagtatarget mo, pinaglalapigot mga tugang kan kang alkalde. Kanaw ng bito ng Banwaan po mga tugang ang pagkakaigwa po ning maayos as in di kalidad po mga tugang. Pag-abot po sa serbisyong pangkalusugan. Ayan po mga tugang ang saro po sa pinaglalapigutan po mga tugang na matawanan po mga tugang ning aksyon ni Mayor Edsel Villesa. Kung sa mga tugang nagkaigwa po ini inisyatibo para po na maghagad ning karagdagan doktor mga tugang na maano po mga tugang, tangani po na mataparan. Ini po mga tugang na sa paagi po mga tugang kang doctors to the various replacement project kan Department of Health. Pwede po mga tugang na pinag-upload na DTTV. Ang isabing programa mga tugang ay magkakaigwa po ng ceremonial turnover sa maabot po ng Biyernes. Siyempre presente po dyan si Mayor and ang Committee on Health as in Municipal Health Officer. Tanganing official na endorso mga tugang ang ini po tabi na si Dr. Rama Buyande T. Olves. Ini ang dugang na doktor mga tugang diyan po sa Banwaan kan Bakakay. Baad lamang sa paagi kay ini po mga tugang
mas mapadali and mas mapagayon po ang serbisyo po pag-abot po sa salud. Kaya sa pagkakaigwa po ng dugang na doktor na malibot po, ma-duty po mga tugang dyan sa banwaan po kan Bakakay. Matibay nga ni si Mayor ano daw, Bilyesa, bako man sa pag-ano mga tuga. Habo ini man po na pa-interview, habo ini po mga tugang na para palangan nalandakan pa hanggang dai po mga tugang na realisa. Sabi ni Mayor Excel, sabi ni Mayor Bilyesa Kasubago, dahil naman nga ako mapa-interview. Kapag na-realisar na ngayon, saka nakita kayo niya. Saka na ngayon ako interviewhan. Kapag na-realisar na ngayon, meaning to say mga tugang, bako inialog kang iba adi na naiisip pa sana, fight na ang pa-interview, fight na ang pa-prisinili. Si Mayor Bilyesa, uya na po mga tugang, nagdadangadang na, abo niya pa giraray po mga tugang na ipagbalangi po. Kung baga, gusto niya, social itong mga tugang na apod kini saka ka na ngayon mag-interview kapag oras na sa ceremonial na ngayon tangani ngayon sigurado na hindi mo na yan yun yung mga tugang ang mga pinaghahangaan taman maski pinaghahangaan ta mga tugang sabi ito na nga maski aram ta na po mga tugang na paduma na abo niya mangyari po mga tugang na ipagpanabalangibog na. Iyo nga ipangistorya mo na iningaya magkakaigwan ng doktor, dagdag na doktor asin iba pa. Ang gusto niya, kapag na-realisar na, uyan na, saka na sana po mga tugang. Unlike man po kayo ng mga iba, Diyos mio perdon, dahil pangani, tuldok pa siya na po mga tugang, gusto na po mga tugang na ipangalanda ka. Which is nakakatabang man po yan sa inda sa paagi po yan kan what do you call this one? Nalingawan ko sa termino. Ano siya po kayo yan? Basta iyon na ito. Bako malahay talaga. Minsan baga, sige lang po, ini ang project niya, ini ang programa niya, tapos dahil man ang gandang nangyari, difficile na. Kaya, difficile na nga. Mas matay pa ngayong interview mo ako sa Biyernes na. Tangali ngayon, sigurado na. Hindi ang magayon na fight. Simple siya na po mga tugang. Yung pinagsasabi ka po mga tugang. Simple siya na. Pero mga tugang, may nahilingan po kita. Napaluhay-luhay po na pagbabago po din sa Banwaan kan Santo Domingo. Ay kan Bakakay. Although mga tugang, sabi kang iba, may mga bagay-bagay ngayon na dahil man ngayon dahil pa ngayon na-actionan kang alkalde. Matapos na naman lamang ngayon so termino. Pero ang importante mga tugang, dahil man tulos iyan po tabi na solusyonan siguro, pinaghilingan niya po mga tugang ng possible solution. Kundi dahil pa, nagkakaigwa po mga tugang. Dahil man po magatulos-tulos iyan ang pinagpaabot mo kaya, ma-action ng tulos. Maagi pa yan po mga tugang sa mga kung ano-ano pa po mga tugang ng mga pag-aadal. Bago po yan mga tugang, masusolusyonan. Kaya, naman po baga basta-basta. Pero, ang kinagayunan kayo ng mga tugang, kasapagi po kayo sa programang ini, lauman po ang dekalidad as in marahay na serbisyo po mga tugang, pag-abot po mga tugang sa salud. Maisiyan tam sa mga masunod, kumatsimpuhan ta, maaraman ta po mga tugang kung ano pa po mga tugang kasama ang magiging programa katakod kay ni po mga tugang na programang ini kung ano pa ang mga mga katakod mga tugang na alog na kan serbisyo sa kakulangan kang bulong diyan sa Banwaan. Halimbawa ngayon baad lamang kasabay na diyan pero kasubago habang kaulay ka si Mayo sinabi ta pinaabot na po mga tugang sa mga issue sa mga pinagpaabot man po sa tuya mga tugang na pag-abot digdi sa bad lamang ngaya po Mayor. So mga sa response team sa mga aritsyo magdagdag din tawo sabi niya ba niya pasiring na kita diyan ngaya sabi niya sa kuya pasiring na kita diyan Tonyo ngaya relax ka sana nailing mo na makaisi ka na sana ngaya di ba
Iyan ang ano kaya. Kasi once na pinaabot mo po mga tugang sa iya, dahil man tulos-tulos masolusyonan, pero ang importante mga tugang, sa iya po tabi ng hihilingon, kung paano niya po mga tugang, susolusyonan po tabi, ano mga siring po tabi kaning problema, o ano pa man mga tugang na pinagpapaabot po tabi sa iya. 2 minutos mga tugang, bago po tabi lumagapak, ang alas 11 ng pagkaaga, basta ang sabi ni Mayor Bilyesa, so baka kay community college ngayon, sigurado na, ngunyan ngayang bulan kan July, mabukas na ang naunang bita ng community college. Kaya sabi tabaga mga tugang, bisitahon sa na po, so page ni Mayor, para po duman sa mga announcement mga tugang, regarding po digdi sa pagbubukas po mga tugang kan baka kay community college po mga tugang na mabukas po mga tugang ngunyan po na bulan na Hulyo or ngunyan po tabi na school year 2024 to 2025. Ang tabay po kamo mga tugang, dyan po tabi sa mga mauot na magklase po tabi dyan sa Bakakay Community College. Okay mga tugang, labyog naman kita dyan po sa siyudad ng Legazpi. So health caravan po mga tugang ngunyan, ganun na po dyan sa Barangay Padang. Pero mga tugang, padagos man po giraray, sa mga masunod na daw siguro, ipapadagos po ining health caravan na ipinag-schedule po putaan ng ngunyan sa Barangay Padang. Sabi ni punong Barangay Benvenuto, Harold Benvenuto, apod kini may kasabay kaya duman kaya sa ngunyan man sa pinagibo pala na transition mga tugang, duman po mga tugang sa transition mga tugang, protocol of the OIC in the City Health Office. Si Giriego, yaon na dyan sa Banwaan po tabi kang Malinaw. Tama ba ya? Yaon na sa Banwaan po tabi kang Malinaw. Gari sumasalida sa iyang ngunyan man so formalmenteng pagtukaw mga tugang pag-asumil sa pwesto. Dyan po tabi sa siyudad ng Legazpi. Si Senado ang natukaw dyan. Sino magsalida kay Dr. Fulbert Giriego, dyan po sa siyudad, City Health, dyan po sa siyudad ng Legazpi. Mapasyar daw kita dyan. Mapag kita ta. Di ba sino nagsalita kay Dr. Fulbert Giriego? May siyan ta daw. Kasarabay man yan mga tugang banwaan man, may mga ipatura kita kang pulisya man mga tugang na nagkaigwa po ning balasahan. Nagkaigwa po mga tugang ning balasahan. Dyan po sa siyudad ng Tabaco, Silyado, out, Meneses in. Sa banwaan po mga tugang kan apod kanin, Bakakay, si Police Major Carlo Pontegonde, wala na pinagsalidahan po mga tugang ni Apon. Nalingawan to so full name ni Police Major, basta Police Major Apon. Gari nagtukaw naman ngunit na pagkaaga. Siya na ang officer in charge OIC mga tugang kan Bakakay Municipal Police Station. And also si Police Major Idol Genevieve Posirin, wala naman dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Sa ina daw nalipat si COP na nag-servisyo man mga tugang din sa Banwaan ng Santo Domingo sa halawig po tabi na panahon. Ang nagsalita sa iya po mga tugang, si Police Captain, so dati naman na Burhal, si Police Police Captain Victor Burhal, balik sa Banwaan kan Santo Domingo, way back, halay na panahon naman suminagi kan nagtukaw ini dyan bilang OIC man kan na Santo Domingo Municipal Police Station. Ngunyan pinagsalidaan niya liwat si Police Major Genevieve Posirin. Si Police Major Posirin sa ina daw ini na destino sa man sa mga
nabistado ta mga tugang na naging COP kan Santo Domingo na talagang marahay ang mga programa na ipinaghatod dyan po sa Banwaan kan Santo Domingo, Albay. Sa gabos, good luck po sa sendo po tabi ng mga bagong assignment sa mga nagsaralida. Paitsa na po. Paitsa na po. Paitsa na po. Ako nagtutubod na kamo po tabi ipinagbugtak dyan sa sendo po tabi ng mga pwesto dahilan sa induman po tabi ng mga abilidad pag-abot po sa pagkapot ng sarong hipatura. Mabuhay po kamo, no? Sa lado po kan sa tuya po tabi mga kapulisan, hindi po tabi sa bilog po tabi na nasyon. Sige mga tugang, 3 minutos makalihis po tabi and apod kanin alas 11 ng pagka-morning. Good morning sa naghahabol niya itong viewers nyo na pagkaaga. Pamating naman ko, no? Sige, 3 minutos mga tugang. Makalihis po ang alas 11 ng pagka-morning. Maluhay-luhay naman po kita mga tugang na mapaaram po. Digdi silaw ka sa tuyang programa ngayon na pagkaaga. Ay, syempre mga tugang sa liwat sa pangalan po kang Bilog na Pwersa kan Bicol Net TV. Ay, syempre sa Panginoon po yan kasama yung Station Manager Maestro SM Nalagtuon. Syempre man mga tugang sa pangalan po kan sa tuya po tabi ng mga katuwang hindi po sa loob sa tuyang programa. Syempre po sa pangalan po tabi ng Lugabo sa mga nagsisilip ng mga masusukgon abo po tabi mag-comment, abo mag-like. Mga marites. Bala na magkabaw. Nag-review na sa nangyay kami. Oy, good morning kay Ma'am Lynn Brusula Bueno, kay Ma'am Bet Cana, dyan po sa United Arab Emirates. Mabuhay po tabi kamong gabaw. Siyempre mga tugang ako man po tabi silang nakasabay. Dahil iba mga tugang, ansendo po tabi ng amigo. Ang kasurog po kang may mga tutol lagi po alagad po. Kontraryo kang may mga dispalinghadong trabaho. Tony Kiliste mga tugang at your service. God bless all bye. Keep safe, Bicolandia. Iringat po kita. Happy July. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicol Net TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. sa dilim ng kahapon. Osmong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Bicol Net TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa
pagpadaba. Kung Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.